Айыылартан күүс ылар үрүҥ тунах ыһыахтарынан сандалыга саламаат, чорооҥҥо кымыс, үтэһэлээх эт, арыылаах алаадьы алгыстаах кэмнэринэн. Бүгүн биһиги биэриибит түмүктүүр таһаарыыта күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи бүгүн сыл устата биэриибитигэр кыттыбыт эксперттарбытын ыҥырдыбыт. Хас биирдиигитин убаастыыр, сэҥээрэр эксперттэрим кыттыыны ыла кэлбиккитигэр уонна сыл устатыгар бу биһи биэриибитигэр билиигитин, көрүүгүтүн дьоммутун эргэбитин кытта үлэстибиккитигэр улахан махталбын тиэрдэбит. Саха аһын үөлүн суолтата уонна инники кэскилэ иһи санаҕатыгар хайдаҕый? Интерес биир өтүнэ улаатта, астааччылар элбээтилэр, хахаһыгар дьон болҕомтотун таттыбыт. Ол гынан баран бу ас суолтатын өйдөөбөппүппэт уопсайынан. Онтон истэммит кырдьык оннук эбит, кырдьык оннук эбит диэн һуу-һаа буолабыт. Онтон омук диэни буллаҕына ити дьэ реклама диэн. Реклама диэн буллаҕына күүркэтии диэн мин саныыбын. Эп наар үчүгэй эрэ өттүн кэпсээһин буолар булла дии. Ол оннук рекламаҕа киирэн ити аан дойдуну барытын биир аһынан аһатар буоллулар. Биир таҥаһынан таҥыннарар буоллулар. Дьахталларбыт барыта дьүһүннэрэ биир буолан хаалла. Уостара үллэн хаалла, туохтаан хаалла. Ол курдук барыта ити глобализация диэн адьаһайдаах политика бара турар. Бэйэбит бодобутун, дьүһүммүтүн бодобутун, аспытын-үөлбүтүн тутаһарыттахпытына омук быһыытынан хаалыахпыт, туппатыбыт даҕаны эстэр кулга ыйыстаҥ эргини моҕойгут бүттэ. Оннук тыл ас уонна үгэс бары билгэ дьалар. Бары билгэ. Биһиги аспыт барыта айылҕаттан бериллибит ас дьигинэтэ. Билигин аан дойдудунан айылҕаттан бериллибит ас аҕыйаата. Сүҥкэҥник аҕыйаата уонна сыаната даҕаны ыараата. Тоҕо диэтэр бу айылҕа биэрбит аһа доруобуйаҕа туһалаах, буортуна хаалбат. Ол курдук холобура искусственнай аһы сиэбит дьоннор билигин көрөргө курдук ыарыыга ыалдьаллар, уойаллар уонна үйэлэрэ кылгыыр. Биир үйэ аннараа өттүгэр сахалар ахсааннара элбэх этэ уонна уһун үйэлээхтэр кэккэлэрэ ахсааннара эмиэ элбэх. Омук сирин учуонайдара кэлэннэр сахалар үөрэтэллэр. Аһылыктарын үөрэтэллэр, таҥастарын үөрэтэллэр, олохторун үөрэтэллэр. Уонна дьэ кэтээн көрөн бараннар бу народ дендрофаги диэн ааттыыллар. Тугуй бу? Латинскай тылтан тахсар дендрофаги диэн. Дендро диэн буоллаҕына мас диэн. Фагос диэн сиэһин эбэтэр буоллаҕына поглощать диэн нууччалыыта. Ол аата бу норуоттар маһынан аһылыктанан олороллор эбит диэн. Ону холобура билигин ити биһиэхэ тарҕанна дии, саха оту маһы сиэбэт диэн. Ити өбүгэлэрбит этэллэринэн ити сымыйа. Саха оту маһы сиэн саха буолбута дииллэр. Холобура ити бэс сутукатын ылан көрүн, тиит сутукатын ылан көрүн, үөр отун ылан көрүн, кииһилэни ылан көрүн, чучунааҕы ылан көрүн, элбэх оту сиэн саха холобура тыыннаах хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына ити омуктар, омук улахан учуонайдара кэлэннэр сахалары дендрофаги дииллэрэ оруннаах. Биһиги тинтикэйбитин умуннубут. Хөп, умуннубут уонна оту, маһы сиирбит аҕыйаата. Ол иһин буоллаҕына биһиги организммытыгар холобура уларыйыы киирэр буоллаҕа дьэ. Онон сибээстээн холобура ити сахаларга билигин оту-маһы сиири элбэтиэххэ наада диэммин бэйэм бу ботаник да буоларым быһыытынан бэйэм чинчийэр көрүүбүнэн даҕаны бу саха оту-маһы сиэтэҕинэ эрэ уһун үйэлээх буолуон сөп дии саныыбын. Аны буоллаҕына биһиги аспыт биһиги эмпит буолар. Тэп саха аһын ылан көрдөххө, ырытан көрдөххө, чинчийэн көрдөххө, отун, бу кыылларын-сүөллэрин барытын чинчийэн көрдөххө, бу биһиэхэ киирэр аспыт барыта эмп буолар. Хаан ыарыытыттан эмп, саахар ыарыытыттан эмп, бу иммунитеты күүһүрдэргэ эмп, барыта эмп буолар. Ити отторбут, мастарбыт барыта биһиэхэ туһанаҕалар эмтэр дьигинэтэ. Онон мин санаабар бу былыргы сахабыт аһын төнүннэрдэхпитинэ, Элбэхтик сиир буоллахпытына, биһиги биирдэ эрэ арааскыта уһун үйэлээх буолуохпутун сөп. Биһи буоллаҕына былыр-былыргыттан ол аһаан кэлбит аспытын олох умуннубут. Холобур ити Эдьигээҥҥэ бара сылдьаммыт биһи дьэ сыма диэни үчүгэйдик көрдүбүт, лыба диэни көрдүбүт, аргыс диэни өссө биллибит. Былыр-былыргыттан бу балыгы хайдах аһаан олороллорун. Константин Максимович, иннээн доханалах. Бу билигин дьиҥнээх ас амтанын билэр киһи суох да буолан эрэр. Дьиҥнээх кымыс амтанын, дьиҥнээх бу үөлүллүбүт балык ити сыма, таар амтаннарын билэр дьон аҕыйахтар уонна оттон билигин син биир олох халгыы баран иһэр. Биһиги урукку курдук үлэлээбэппит, хамсаабаппыт, ол эрэн биһиги мэлдьи бириэмэтэ суохпут. Наһаа элбэх информация, наһаа элбэх биһиги элбэҕи билэ-көрө сатыыбыт, онно бириэмэбит барыта баран хаалар. Уонна оттон билигин ити көрөбүт дии, туох баар маҕаһыыммыт иһэ барыта омук астарынан, кэлии астарынан толус толору. Ол да буоллар, биһиги билигин сэргии көрөбүт, биһиги оҥорон таһаарааччыларбыт, бэйэбит ити төрүт дьарыгынан дьарыктанааччыларбыт, кинилэр астара-үөллэрэ биһиэхэ атыыланар буолла. Урут биһиги оттон биир сүөгэйдээх ыалга хоноһолуу кэлэр диир буоллахтар билигин маҕаһыынтан сүөгэй ылаҥҥын иэхин, кырбаммыт иһи ылаҥҥын буһарынан сиигин уонна оттон итинник били дьоҥҥо өптөөх буоллуҥ диэн хобону кытта хатырыктаан маннык атыылыыллар, балыгы кырбаан атыылыыллар, үчүгэйдик упаковкалаан. Ол эмиэ холобура биһиги түргэнник астаан оҕолорго аһатарбыты. Уонна оттон оҕолору аһата үөрэтэрбититтэн биһиэнэ олох улус били тутулуктаах урукку астары холобура биһиги итинник аныгылыы ол гынан баран бу битэмииннэрин кинилэр бу биһиэхэ туһаларын иҥэмтэлэрин барытын киллэрэн туран аныгылыы астаатахпытына биһиги ити төрүт астарбытын эмиэ харыстыырбытыгар үчүгэй буолуо. Дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах уонна бу элбэхтик кэпсиири сэҥээрэн истэллэрин уонна оттон төрүккү хахалыы маннык кэпсиири дьоннор бу үчүгэйдик уонна болҕойон истэллэр. Ол иһин биһи хахабыт аһа инникилээх, биһи холобура төрүт дьарыкпытын тутан олоробут, аспытын-үөлбүтүн оччоҕо биһиэхэ иһин биир доруобуйабытыгар уонна инники кэскилбитигэр баар буола саха. Былыргылар этэллэр этэ. Ханнык эмэ норуоту суох гыныаххытын баҕарар буоллахха, атын дойду аһын аҕалан аһатын. Оччоҕуна ол омук бытааннык бэйэтэ сүтүөҕэ, симэлийиэҕэ диэн. Онтон бу биһи Сахабыт сирэ бары билэҕит экологическай өттүнэн пока ыраас соҕус, бэстилиэнэй миэстэлэртэн буолар. Онон биһи үчүгэй аһылыгы оҥорор толору кыахтаахпыт. Эт да буоллун, холобура, Монголияны ылыахха. Монголияҕа үс аҥаар миллион монгол баар. Ынахтара, сүөһүлэрэ, билбүлүттэрэ, барааннара, казалара, яктара төһө буолуой? 80 миллион. Дьэ, илэ харахпытынан көрбүппүт. Кинилэр истиэптэрэ элбэх, мэччирэҥнэрэ элбэх. Ол гынан баран биһи сахалар аҕыйах буоллахпыт дии. Ол биһиэхэ сөптөөх мэччирэҥнэр, ходуһалар, бааһыналар элбэхтэр. Онон биһи аһы толору оҥоруохпутун сөп. Былыр Саха сирэ, мин этэн турабын, урукку биэриилэргэ Саха сиригэр икки райоҥҥа, Амма районугар уонна Өлүөхүмэҕэ бу Россия империятын хотугулуу-илин өттүн бүтүннүү Алясканы тиийэ ити икки оройуон килиэп бурдугунан хааччыйаллар этэ. Тоҕо ити дьарык быраҕылынна? Ити, ити баар ити бэйэбит килиэппит суох. Кэлии килиэп. Кэлии килиэп буоллаҕына сэлиэһинэй бурдуга ким 30 бырыһыан дииртэ, иһэ үлүннэ биэн бырыһыан. Уонна араас наполнительный соевый белок сүрүннээн. Урут килиэби буһардахтарына пекарняттан дэриэбинэҕэ таһаардахтарына килиэп сыта дэриэбинэни бүтүннүү тунуйара. Билигин оннук суох. Оччотугар төрүт ас дэлэйигэр государствоттан өйөбүл эмиэ ирдэнэр. Ити аһылык оҥоруута биллэн турар тыа хаһаайыстыбатын министерствота кытта эбээстээх. Итиннэ улахан болҕомто ууруохтарын наада. Олохтоох эт буоллун, бурдук ас буоллун, овощи буоллун барыта миэстэтигэр оҥоһуллар гына. Үрдээх үчүгэй овощнойдары ылан эттэххэ наһаа үчүгэйдик үүнэллэр. Саха сиригэр туох да улахан итэҕэһэ уохтук. Мин нутрициология диэни сырдатабын. Ону эттэххэ Ас бу науката. Ас науката булар сеп, бу аһааһыммыт науката. Ону бу саха аһын гытта ситимнээх диэхтин баарабын. Ону сырдатабын, ону кэпсиибин бу эдэр көлүөнэҕэ. Чэ бу отону даллахха. Отон диэн бу билигин дьэ кислоты, дьэ фульвовые кислоты, органические кислоты, барта дьэ кислота, баат, иҥин бөҕө чэ иһиллэр диэхпин бааран сеп интриэһиргиир билигин эдэр ыччат. Онтон бу биһиги отонмут, бу бэйэлээх бэйэбит отонмут, ити органические кислоты олус күүстээх, олус күүстээх. Бу манна туох бар витамин, микро-макро элемент барда бар. Ону биһи ламмыт хаһааныахтаахпыт. Биһи туох танаата суох. Ону чи толкуйдаатахха эдэр ыччаппыт отонну хаһаанара буолуо дуу, хаһааны хаһааныа дуо диэн, бу биһи отоммутун наадыйыа дуо диэн. Мин ону сырдата сатыыбын. Билигин араас минньигэс бөҕө баар. Дьэ дьэрэкээн хаалаах да буоллун, араас амтаннаах да буоллун сеп. Ону сиэн бараннар хайда эрэ бу барыанньаҕа наадыйбат буолан хааллар. Э мин оҕом барыанньа сиэбэт диэн кэпсииллэр, этэр буолан хааллар сеп. Ону оннук буолуохтаах. Ону дьэ мин бу бэйэм ол отону араастаан буһараан, дьэ билигин дьэ ПП диэн ол саахара да суох буоллун барыанньа оҕороон сеп, тыыннаах барыанньа, тыыннаах муорус диэн ол да күүскэ оргуппакка эбит кыратык тэптэрэн ламмыт ону эмиэ кэпсиибит хэп ол оннук ону сии үөрэниэхпитин наада, билэ үөрэниэхпитин наада хэп. Аны туран отоннуур үлэ, үлэ ону ону баран отоннуохха наада, ону баран тыаҕа тахсыахха наада хэп. Isi бэйдэ барта ритуал болар буоллааччы. Эдэр ийэлэр төһө ылыналларый? Төһө Эдэр ийэлэр ылыналлар, ылыналлар инник Ол да үчүгэй буолар. Ол да үчүгэй диэхпин баҕарабын. Бу медицина хайысхата аһы кытта хибэстээх. Аҕаһын бырыһын, аҕаһын бырыһын бу астан тутулуктаах. Олора биһиги сөптөөхтүк аһыыр буоллахпытына, бу сахаһа эт, үөл, от, отун маһын сибээстээтэххэ, бу киһи чахчы доруобай буолуон сөп. Онтон бу билигин аныгы киһи углеводное питание түргэн рафинированнай, элбэх саахардаах астары иһиэммит. Ити итиннэ итинтэн ити сүрэх ыарыыта, сахарный диабет, сенин ояаһын элбэх ыарыы төрүөтэ буолар. Холобура бу аныгы үйэҕэ бу саха аһаас кэскиллээх буоларыгар дьиэ кэргэнтэн, ийэттэн тутулуктаах бу кэскиллээх буоларыгар. Олоро бу ийэ киһи остуолун тардарыгар сахалыы аһын үөрүйэхтэри биһи оҕолор бутар хаалларыахтаах буоллахпыт дии. Ол аҥардастыы этинэн эрэ этинэн эрэ буолбаккабыт, онно оттоон мастаан биэрдэхпитинэ биһиги бу клетчатка асты эт биһиэхэ үчүгэйдик иҥэригэр, онно биһиги били дьүөрэлээммит аһыахтаах эппит. Ону бу билбэппит. Екатерина бэт үс оҕолооххун дии, элбэх оҕолоох ийэҕин. Оҕолорум тымныйынан дьаҥынан ылдьыбаттар диэбитин. Ол кистэлэҥэ туохханый? Ону кистэн кэбиэххэ. Ата мин хассырдаайы улахан болҕомто уурабын. Хассырда били киһи хэнилээх үөрэ көтөһүктар. Ол ону кытта бэйэм били бэйэм күүспүн уохпун уураммын хассырда үчүгэйдик оҕаһан бэлэмниибин. Дьоннор били бэйэтигэр астанар дьаһаныллар. Ону ыйыталлар. Бу эн оҕолорум маны хиллер ду дитэхтэринэ. Хиллер бу кинилэргэ буһарым бэйэбэр буотах диибин. Оттоон мастаан бу үрүҥ аһы барытын. Уна тыаттан ас киирэр болон ону туһанаммын хайыбын. Олин мин оҕолорум били саха аһын аһы үөрүйэхтэр. Кыраларытта маннык кыра кыралаан биэрдэхпитинэ чэһи билигин бүгүҥҥүттэн хахалыа аһыахха, бүгүҥҥүттэн оҕуруот аһы биэриэххэ диэн оҕону киһи куттаан кээһин сөп. Бүгүн моркуоп, бүгүн помидор манны эһиигин диэн буолбакка кыратык кыра кыралаан ханнара уура сылдьан, ханнара хымыыт эт быыһыгар били маннык биһиги буккуйаммыт дуу, көрдөрбөккө дуу маннык Албастан хатык би маннык рецептордар үөскүөхтээхтэр эттэр. Онно оҕо чөө бар быһааран эттэххэ бу эн доруобай буоларгар, чэгиэн буоларгар, эйиэхэ бу туһалаах буолар иһиҥ ылдьыбат, дьэ манны били ийэ ийэ оҕоҕо быһаарыахтаах буоллаҕа тылынан. Быһаарбакка да чамана ийэ диэн били эттэххэ оҕо ылыммат. Алин кыра кыралаан били үөрэтиэххэ наада. Оччоҕун саха саха аһылга, Сахаха бу кескиллэх болон сөп. Касым Макыш, эн ыччаты кытта үлэлиигин, дьоҕолорго ас технологиятын үөрэтэҕин. Итиннэ туох көрүүлээххиний, ыччат төһө ылынарый? Толкуйдаан көрүөххэйиҥ эрэ, урукку курдук урут биһиэхэ манна хахалыы иһиттэр бааллар этэ да, музейга ханна эрэ көрөр этибит. Билигин ол аата дьоннор хахалыы иһити ахталлар. Хеп ыал аайы билигин барыта хахалыы иһит. Аҕыйах ыллааҕыта барыта бэлэххэ эрэ диэн хахалыы иһит этэ. Билигин туттарбар диэн. Хахастарын ыаддьыта аҕалар буоллаххына, хахастарын астаан көссөбүт. Билигин бырааһынньык буолар буолла, хаҥа дьылга, улахан бырааһынньыктарга аспытын барытын хахалыы кынаһатыыбыт. Билигин ити барыта олус үчүгэй буолла. Алаадьылаан көссөбүт, кымыстыыбыт, үүт астары араастаан астыыбыт дии. Уоннаттан ол иһин били оҕолор көрөннөр, бу кэнники кэмҥэ бу аҕыйах сыл иһигэр кырдьык балысхан маннык дьон өйө-санаата биир саха аһыгар тардыстара биллэр. Үчүгэй өрүтэ эмиэ баар дии. Үчүгэй өрүтэ эмиэ баар. Онтон оҕолору үөрэтэр буоллаххына, кэпсиир буоллаххына, кинилэр эмиэ интириэһиргииллэр. Ол гынан баран хим биир аныгылыы көрүүлээх уонна аныгылыы боһуомнаан кинилэр эмиэ үөрэтиэххэ наада. Хэп уонна биһиги бу олох айдан иһэр буолла. Кинилэр элбэх информацияны ылаллар, ону мин ыламмын эһиги маннык иһиэхтээххэ диэн. Эһиги үчүгэйдик бу кыраһыабай иһиккэ уураҥҥыт, хахалыы иһит хуолтатын билиэхтээххит, оһуорун кытта билиэхтээххит диэн, уонна онно хайдах ууруллуохтааҕый, бу иһиттэри хайдах туттуллуохтааҕый диэн, ону кытта хибээстээн астыахтаах. Астыы туран бу аспар туох туһалаах туманы туттуохтаахпыный диэн ити от мас туһунан элбэх бааты кэпсэттибит, бары кэпсиибит. Онну дьэ хөпкө туттан, ботоннору хөпкө туттан, мас бу приправа оннугар хантан кэлбитэ биллибэт, туох састааптаах биллибэт, эбииликтэр оннуларыгар биһи бэйэбит отторбутун, мастарбытын, аһылыкка туттар отторбутун хомуйан, ону дьон көрөн, бу холобура биэриилэр хуолталара оннук ба. Дьоҥҥо көрдөрөн араас эксперттэр кэлэннэр маннык буолар, маннык ону билигин дьоннор дэлби таллар. Дьэ үөрэтэ хайдаҕай, бу кырдьык үөрэтэ дуу, атын дуу диэн, ону хайда буһарабытый, биһи ону передачаларга көрбүппүт, ону бу передачалар өссө били ютубка игин тахсар буоланнар, ону ыытан игин холобура дьоннор интириэһиргииллэр, интириэс баар, оннуттан бу маннык хахалыы, урут хахалыы кухня диэн аҕыйах этэ дии. Онтон ити ханнык кухня баһылаан испитинэн эмиэ холобура восточная кухня буола түспүппүт. Онтон билигин хим биир хахалыы бу астыыр бу элбээтилэр ди. Касым онтон уһуйааннарга, оскуолаларга төһө киирэрий сахалыы ас? Ити ити хаҥа санпин быһыытынан дьэ маннык көҥүллэнэр ди. Биһиги оҕолоро аһатарбытыгар кини төрүт астарын уонна аһыы сылдьар астарын били кинини киллэриэхтээхпит диэн. Онуттан ити хокуоҥҥа биһиги тиийэммит наар иҥнэ турабыт сеп. Онтон бу биһиги маннык аһаҕас кэпсэтиигэ били эттэхпитинэ холобура оскуолалар ити агро хайысхалаах диэн оскуолалар бааллар. Кинилэр бэйэлэрэ сүөһүлээхтэр, сылгылаахтар, ол иһин били аһын аһатаһатыыллар. Бэйэлэрин оҕуруоттарын аһын киллэрэннэр аһатаһатыыллар. Оттон куорат оскуолаларыгар били хокуон хараҕынан ким чэпчэкигэ атыылыыры ону ыларга тиийэллэр. Тендер Хачча тиийбэт буолла. Ол үрдүнэн ити хахалыы ити детсадтарга игин киллэрэ атыыллар. Ити кыра оҕолоох дьоннор билэҕитти биир күҥҥэ маннык аһаталлар игин диэн. Оттон биһиги холобура быыстапка курдук буолбакка кырдьык маннык төрүт ас биһи киһи барыта иһиир аһа оҥороммут үчүгэйдик иэттэх. Оттон оҕолор иһииллэр, оккодан баран били сорох кырдьыктар өппүттэр ити ким эрэ этэн аһарбытын курдук мин оҕом миини испэт, биһи оҕобут эти иһиэбэт, балыгы иһиэбэт диэн хайдара киэн туттар курдук кэпсииллэр. Оннук эмиэ сыыһа буоллаҕа дии. Киэн тутталлар, ол иһин оттон биһиги маннык сыалбыт сорукпут диэн үчүгэйдик кэпсээн, ипсээн, суруйан, көрдөрөн уонна бу оҕолор кырдьык дьиэлэриттэн уже сөбүлээн кэлэннэр атын оҕолорго кэпсээннэр бэйэ-бэйэлэрин тардыһан бостуол тула олорон хахалыы астарбытын хаатахтарына. Инньэ даҕаны эттэххэ Дьокуускай куорат сүүрбэ төрдүс нүөмэрдээх уһуйааныгар оҕолор чыыр балык миинин, сахалыы лэппиэскэни, дөлүһүөнтэн утахтары, отонтон морстары иһэллэрэ. Хайгыахха өһөпчү инник көстүүнү. Эти иһиллэр. Эти иһиллэр. Оҕоттон хантан кэлэр эти иһиллэр. Мен ону чуолкайдар кыаҕым уох. Вот, итиннэ улахан вопрос турар. Тоҕо дьэ бу Константин Максимович этэр, өпкө этэр, сокуоҥҥа кэлэммит иҥнэн хаалабыт. Тоҕо? Тоҕо диэтэр була билин сокуонунан эти оскуолаларга, онон десанттарга маннык специальный забойный участоктаах, это забойный цехтаах эрэ буоллаххына, биирдэ эрэ туттараҕын, эбэтэ биирдэ эрэ атыылыыгын. Ону була биһи тыабыт сиригэр үксүлэригэр итинник цех суох. Сөп. Ол иһин буолла эттерин кыайан атыылыыр кыахтара суох буолан хаалар. Холобура эти таба да буоллун, сылгы да буоллун, ынах да буоллун. Ол иһин буоллаҕына үксүтэ эти кэлии этинэн аһалактанан олороллор. Оскуола да буоллун, уонна эти оҕо уһуйаана кыра детсад да буоллун. Биһи сахалар спортивнай омук буоллахпыт дии. Тустуу, тустуу биһиэхэ бастакы нүөмэрдээх көрүҥ буолар. Мин өрө көрөрбүнэн буотах элбэх быраастар да этэн тураллар. Туста тахсар оҕолор олох ыарыы оҕолор тахсаллар туста. Ол дөрдүнэн биһи ити Капка, Хотугу Кавказ кэнниттэн бүтүн аан дойдуга да диэххэ сөп. Кэнники тилэх баттаһан иһэбит. Онтон Дагестаннар хайдах аһаталларый? Кинилэр бу бээһэ иллэрээ күн өлөрүллүбүт бараан этин тиийэ тураллар. Москва ханна баар, оҕолоро ханна туста сылдьаллар, онно аҕалаллар. Парной этинэн. Ол кэнниттэн биһи хайдах оттон ол сибиэһэйдик аһыы сылдьар, сибиэһэйинэн аһыы сылдьар Кавказ омук оҕолорун кыайыахпытый диэн өйдөбүл кэрэр. Ол ити биир өртө, биир өрүтэ буолар. Дьарыы тигин онно мин тиийбэппин. Аһылыктар аһылыкпытын ити спортсменнарбытыгар олох көрүөхтээхпит. Уонна спортивная диетология диэн олох лаборатория ду туох дуу ити академия иһинэн академия иһинэн дуу эбэтэр бу биһиги федеральнай чинчийэр кииммит иһинэн дуу тэрийиэххэ наада. Өссө икки сулаххан бу проблема диэххэ сөп. Биһиги сахабыт аһа конкурентно-способный буолуохтаах. Холобура буоллаҕына, ол инниттэн бу көрөбүт куораппытыгар холобура бу илиҥҥи дойду кафелара эбэтэр рестораннара туох да баһааннар. Восточный кафе диэн буоллун сүрдээн сүдүк астыыллар, сүрдээн элбэҕи буһараллар, дьоннор үксүлэрэ аһыыллар, суши да буоллун, туох да буоллун, онно дьоннор сүрдээн сылдьаллар. Хэп Онтон биһиэхэ үчүгэй саха кафета тарҕаммыт ресторана пеппит кафе үксүтэ дьоннор түргэнник киирэн аһыыр сирдэрэ төһө элбэҕий? Аҕыйах. Аҕыйах. Олох аҕыйах. Ол оннугар холобура ити восточный кафе дэлбэх. Ол иһин буоллаана холобура ити сахаха конкурентоспособный буоларын наадатыгар итинник норуокка киэҥ дэлэйгэ тарҕатар инниттэн инник элбэх кафеларга аһатыаххын наада. Холобура ис минин иһиэххин баҕарар буоллаххына ханна бараҕаный? Махталга эбэтэр тыгын далхаҥҥа. Ханна баары онно өссө? Бааллар кафеларга, кыра кафеларга бар буолбуттар билигин. Кыра кафеларга билигин элбэхтик ити ис минин дьоннор иһэр буолбуттар ити крестьянскай рынокка, рыноктарга ин буһараллар. Ол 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 аҕыйах диһан мен холобура дьонун элбэх киһи нэһилиэнньэ элбэх. Атын кухня элбэх. Атын кухня элбэх, саха кухнята аҕыйах. Аны үсү биир бу хотуртааҕыта Монголия, Бурятия баран кэллим. Онно онно көрөбүт. Бурята монгольская кухня дьэ сүрдээх элбэх сиргэ атыыланар, кафе бөҕөтө, аһыы сир элбэх. Оннук же кухня биһиги Дьокуускайбытыгар бар. Вот да, бурята монгольская кухняны метылылар. Онтон саха кафета Бурятияға бар да. Хоох. Монголияға бар да. Хоох. Конкурентоспособный эбэтэр үчүгэйдик атыга барар гына оҥоруохханаат. Уһуйааннарга, оскуолаларга предмет быһыытынан кэллэриэхэ диэн билеп. Бу хака төрүт ас хоту омуктар гена, хака гена диэппин мин. Эпте төрүт омуктар бастарын үйрэтер гена, онна астыылар астыырга үйрэтиэхэ. Киһисин бир аһаан киһи болор. Аһыахтаах, онна астыахтаах, оҕо сүрдээх дьоҕурдаах. Кини асты үйрэннэ де булгучча аһыыр олаһын. Бэйэтэ астаабытаһын 100 бырыһан бар тэһии. Эпте. Оны холобура кини асты үйрэттэхинэ бу ис миинин буһарарга, тосурга үйрэттэхинэ жакка тарханан кирен бар. Аны болна хаха хүрдээх туох үчүгэй минигэ сас. Итини мен бу элбэх билер көрөр алтыһар дьоннордаах буллаам. Ньуучалар бааллар. Хеп атын домуктар бааллар. Олор буллагына бу манна олохсуйбут дьоннор бу төрүт аһы олох үчүгэйди кыаналлар. Онна эккиретиһэн тураннар кыанатын керейбекке бүтүннүү тыаттаа каастаан иҥнээн ылаллар. Биир олох туох чугас товары соҕоньордаатын. Иркутскай киһитэ. Үйэтин тоҕору манна кэргэннээн олорон оҕолор урула бата манна төрүллэ. Онтон буллагына балай да сааһаран баран дойдудо көспүтэ. Ол көһөн баран мин киниэхэ сылдьабын. Били онно манна баран иһэн хонон ааһабын хайыбын. Онно буллаана ол кэпситтэллэр на. Бу төрөөбүт дойдутун бу дойду диир. Хаха хирин булланы биһи хаха хиргер диир. Биһиги эппит диэн бутун атын, биһи балыкпыт диэн бута. Оны мен мантан кэһии быһыытынан балык, хобо аңын ыытар этим. Туохтан ытты үөрэллэр этэ. Онну кылларан кээһэллэр. Онно буллаҕына кыдьык арахсыбакка итини аһыыллар эбит. Константин Максимович, эн улуустарынан элбэх экспедицияларга, командировкаларга сылдьаҕын. Ханнык улуус төрүт аһы тута сылдьарый? Кирдик элбэх эргэ сылдьабын, бу Аллайыахар улууһугар сылдьаликпин. Онтон хубу чорботон диэн мин холобура оннук улуустары уруккаттан ханыыр улуустар бар тиийэммин бу кирдик хахааһынан кинилэр аһыыллар диэн ити элбэх хуруйааччылар баар иҥин хирдэригэр үчүгэй бааты хуруйбуттарын иҥин ааҕан тиийдэхпинэ онно кырдьыктыы хахалыы аһы кэтэстэхпинэ хахалыы аҕастатан буолар. Эбдэ ол гынан баран атын күппэтэх иргэр тиийэн бу хахалыы аһы элбэхтик үчүгэйдик дэлэйдик астыыр буолан. Кэбээйигэ холобура бу мукучун балыга диэн көннөрү конкурс тэрийбитим мин. Бу хоботтон эрэ асаҕалыахтааххыт диэн. Онно дьастаабыттар, суша аҕалбыттар, туол тортка тиийэ оҥорбуттар, балык тылын ыланнар туспа бүлүүдэ оҥорбуттар. Онно били кэпсэтэҕин бу. Бу эһиги бу конкурстан тугуллугу дии. Оо, элбэх баайы балыктан хайыахха эбэбит. Ончоҕо тугух тимиккэ тиийдигит диэн хабары этэллэр. Биһи балыгы олох харыстыахтаах эбиппит, тугун да хаалларыа суохтаах эбиппит уонна барытын үчүгэйдик астаан аһыахтаах эбиппит диэн. Константин Никитич, онтон эн Саха сирин айылҕатын отун маһын эмиэ үөрэтэҕин. Ханнык оту биһи билбэккэ сылдьабытый? О, баһаам элбэх буоллаа. Биһиги билигин урук былыр сахалар туттар отторуттан элбэҕи билигин туһаммаппыт. Уже умуннубут даҕаны. Оннуттан биир бу бэс сутуката, тиит сутуката доруобуйаҕа наһаа туһалаах этэ. Былыр дьон барыта эттээх астаах буолбатах. Дьон барыта булчут буолбатах. Үгүстэр буоллаҕына дьэ бу аһылык аһаан сиэн кэлбит астара бэс сутуката, бэс сутукатыттан хааһы, бэс сутукатыттан бу бутугас, бэс сутукатыттан араас астары оҥороллор этэ. Онтон бэс үүммэт сиригэр буоллаҕына бу тиит сутуката. Ити өйдүүгүн былырыын эмиэ итинник передача оҥорбуппутугар мин астаан көрдөрбүтүм диэн. Ити буоллаҕына дьэ кырдьык ПП диэн эбэтэ правильное питание киирсиэн сөп. Тоҕо диэттэр итиннэ үүнээйи клетчатка сүрдээх элбэх. Целлюлоза эбэтэ клетчатка элбэх. Куртахха, оһоҕоско оннук үчүгэй. Аны дигидрокверцетин диэн веществолаах, ол онтугута бу хааҥҥа, хаан эргииригэр, сосудтарга, сүрэххэ, иммунитекка эмиэ сүрдээх туһалаах. Ол иһин былыр ити мин көрдөхпүнэ сахалар сүрдээх доруобайдар эбит. Ити тугу сиэн олороллор. Онтон ити 1925 сыллаахха Академия наук улахан экспедиция оҥорбута дии. Саха сирин үөрэтэргэ по изучению производительных сил ЯССР диэн. Ити Максим Кирович Амосов тэрийээһининэн ол онно кэлэн кэлэн үөрэтэн көрөн бараннар дьэ бу кырдьык сахалар тиит мас мас сутукатын сиэннэр киһи буолаллар эбит диэн эмиэ дакаастаабыттара уонна хаартыскатын түһэрбиттэрэ. Ол онно бу балаҕаҥҥа эрдэ суоруллубут бэһи тиити өйүннэрэ уураннар хаһааналлар эбит. Таһыгар, балаҕан таһыгар уонна дьону кыһыны быһа киирэн манык сулулаан субуйан киирэннэр үүккэ, хааһыга буһараннар, бутуга соҥороннор сииллэр эбит. Орто дойду олоҕо син биир сокуонунан сирдэтиллэн олоруллар. Билиҥҥи тахсар сокуоннар бу биһиги айылҕаны кытта ситимнээх нэһилиэнньэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө тоҕостоой? Тон сокуоннарбыт биһиэхэ үксүтэ бу элбэх улахан куораттарга эбэтэр элбэх киһилээх куораттарга ананыллан оҥоһуллубут сокуоннар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиэхэ Сахабыт сирэ Индия курдук улахан территорияҕа олорор буолан баран мөлүйүөнү кыайбат киһи олорор сирэ. Һин айылҕабыт бэйэбит бэйэбит бэйэбитин аһатын сөп. Ол онно көрдөххө сокуоннарбыт биһиэнэ хааччахтааһына наһаа элбэх. Холобура балыкка буоллун квота. Маннык балыгы туппаккын, маннык балыгы тутуоххун сөп, баччака эрэ устууканы тутуоххун сөп, маннык кыылы өлөрүөххүн сөп, баччаны эрэ барыта сокуонунан хааччахтанан турар. Холобура маннык балыкка бачча квота, бачча бултуохтааххын эбэтэр хоро балыктар олохто бултуохтааххын. Ити холобура хааччахтааһыҥҥа киирсэр сокуонунан ити элбэх ахсааннаах кырдьык сирдэргэ, дьонноох сирдэргэ, куораттарга гынан буоллаҕына, биһиэхэ холобура бэйэбит региональнай сокуоннаахпыт эбитэ буоллар, Эбэтэр биһиэхэ сөптөөх аһылыкпытыгар туһаныахпытын сөптөөх аһы бултаан, алтаан, балыктаан ыларбыт эбитэ буоллар. Биһиги доргубуйабытыгар эбэтэр уһун үйэлээх буоларбытыгар быдан туһалаах онно оруннаах буолуо этэ. Билигин үүнээйилэргэ тахсыбыт сокуон. Истибиккит буолуо? Истэн. Ити кэпсиир эмтээх туһалаах киһи аһылыкка туһанар үүнээйилэрэ үксүлэрэ эриэккэс кыһыл кинигэҕэ киирэллэр. Саха сирин кыһыл кинигэтигэр, Россия кыһыл кинигэтигэр. Билигин Россия киирэр кыһыл кинигэтигэр киирэр үүнээйилэри олох хомуйдаххына, оннук түбэстэххинэ, үстэн 5 сылга дылы. Эбэтэр 3, 4, 5 миллион холкуобай штраф төлүөхтээххин. Итинэн олоҕуран бу Константин эппитигэр мин холбоһобун. Ылан көрдөххө, биһи төрүт аспыт, оны төрүт дьарыкпыт буоллаа дии. Төрүт аспыт, төрүт дьарыкпыт, төрүт эмпит. Төрүт эмпит буолар. Эмпит. Бу бул киэнигэр киһи билиҥин хөпсөспөтө буолунай. Холобура билиҥин хака киһите үксүн кэрийэн спортивнай ыытыы буолла. Көллөрү кэрийэн бултуур хааска куска, күһүҥҥү куска билин оннук көҥүллэммэт дурдаа олоруохтааххын, 200 метр тэйиэх уохтааххын. Аны булланы ити туохпутун көрүн. Өттөөһүнү, хааска өттөөһүн, күһүҥҥү өттөөһүн, сири уоту чэбдигирдии туохтааһын. Оны эмиэ бобон тураллар. Энне гына ити дэбби паразитарный ыарыылар иҥин бээтилэр. Альвекокоз, эхнококоз туран эрэр. Онно буллаҕына били отун дэбби хытыйан, ымыйан, кыылын сүөлүн ону хиэбэх булан хаалла. Ол түмүгэр ити баһаардар бараннар, аны буллаҕына олох киһи хараҕа бу көрө тураҕына. Баһаар барбыт сирэ куруҥ буолбутун кэннэ 200 сыл буолан бу көрдөххүнэ туох да кыыл сүөл буолунай буолар эбит. Ити аҥардас итини да көрөн туран киһи туохтуон сөп. Биһиэнэ барыта айылҕаны кытта ситимнээх буолар. Ону олох бу тугун туохтаан учуоттаан туран итинник холобура хааскы кэмҥэ таба өттөөтөххүнээн соруйан ууту да ыыта сатаатаххына нэдиэлэ курдук, уонча хонук курдук кэмҥэ хатах да барбат. Күһүн эмиэ итинник кэмнээх. Ону хөп түбэһиэххэ наада. Уонна онно туохса ыраастыахха наада айылҕаны. Хөп, онтон саха аһа сыалаах, арыылаах, хаалаах буолар. Ити медицина өттүнэн көрдөххө төһө дьүөрэлэһэрий биһи доруобуйабытын кытта, Екатерина? Биһи хайдах аһы тэриниэхтээхпитий? Чахчыдаан саха биһиэнэ элбэх эттээх сыалаах дии. Олорон били хас биирдии хабаннык тиһаныр. Бу дьэ бачча элбэх этиһиибин, доруобайбын дьаһаныр. Аны бу мин иккис хайысхам анализ ырытабын хаан. Ол ити ырытыылар бэйэм чинчийэн көрдөхпүнэ, бу бэйэм тохпун көрөбүн бу хахам дьонун. Онно көрдөхпүнэ, нуччалыы эттэххэ дефицит белка бар. Олох итиннэ сытыытык турар. Аны бу биһи белокпут тиийбэт буоллаҕына, туох баар ыарыы итинтэн хааланар. Бу биһиги бу килиэткэбит киһи тохтон турар буолла белоктан, аминокислоталартан, үөскүүрүттэн. Ону биһиэхэ онтукпут суох. Ону ити хантан кэлэрий диэххэ. Бу билигин бу инники тэтимҥэ сылдьар буоламмыт стресс наһаа элбэх. Стресскэ депрессияҕа киирбит киһи бу щитовидная железабыт, а то онно биһиэхэ бу йод тиийбэт. Ол бу балык сиирбит аҕыйах, чахчы даҕаны собо балыкка элбэх йод. Ону иһирбит аҕыйах буолан ити микроэлеменнар, витаминнар, цинк, селен суох буолан, йод суох буолан, аны итиннэ бу куртах буһарар гормонтан гастрин бар буоллаҕын биирдэ куртахпыт үлэлиир буоллаҕа дии. Бу үөспүт үчүгэй буоллаҕына итиннэ ферменнар ас буһара пепсин үөскүр. Аны ол үөскээбэт буоллаҕына бу киирбит тастан ылбыт үчүгэй баайы. Хим саха этэ растительный белок тэҥнээх от мас белогар. Тоҕо диэтэххинэ бу хайымыт олох кылгас титимнээх буолан оппут олох 4-5 төгүл атын дойдутааҕар сайда үүнэр. Ол чэчилиир бириэмэтигэр бу ынах сүөһү сылгы кини хомуйан ылан бэйэтэ иҥэринэн биһи онтон растительный белокка тиийэ животный белок, растительный белок тема. Ол холбоспутун биһиги бу сиэхтээхпит ондукпут иҥмэт түгэнэ үөскүүр. Ол иһин буоллаана итини били аҥардастыырын бу макарону да ирииһэр кытта буккуйан хиэбэккэбит бу оппутун маспытын кытта дьүөрэлээтэхпитинэ биирдэ эми иҥэр кыахтаах. Оны балыкпытын эми хиирбитин умнубаккабыт. Биһиги бүгүҥҥү рационмутугар кэлии оҕуруот аһа, от мас эмиэ кэлэр. Инне эмиэ буолар биллэрин курдук нитраттаах, нитриттаах буолар. Биһи онтон хайдах харсыныахтаахпытый? Нитраты, нитриты диэн оҕурсуга гин бар, кэлии оҕурсуларга гин ди. Сезон сезонҥа сиэхпитин наада диэн. Сезонные овощи, сезонные фрукты диэн сеп. Этэргэ бу арбуһу биһи сайыҥҥы кэмҥэ. Сайыҥҥы кэмҥэ сиэхтээх буоллахпытчы кэлэр кэмигэр хэп. Бу кыһын, например, холобура кыһын атылана турар клубника да буоллун, хэп, черешня да буоллун. Бэкке диэн билэбит, что билигин кыһын хаҥа жыл хаҕаны биһэ клубника үүммэт, ханна даҕаны эбэтэр ыраах сиртэн кэлэригэр кини нитриттаах нитриттаах болар сеп. Но мандык тиэхпин баарабын. Мин бу нитритин нитраты водорастворимые диэн болар сеп. Кинилэр бу биһиги элбэх ууну иһэбит, хамсанабыт, сүүрэбит, көтөбүт, лимфатическая система вот хамсыыр боллаҕына хэп, барыта тахсан баран хаалар. Улаханнык онтон куттаны хуохтаахпыт чахын баҕарабын сеп. Бу дьэ барыта кэлии барыта куһаҕан, оҕуруот аһа куһаҕан диэн буолбакка, клетчатканы бу биһи бу клетчатка сиирбит наадалаах сиэхпин баҕарабын сеп. Бу биһи очоҕоспутугар үлэтигэр клетчатка углевод биир көрүҥэ курдук буолар сеп. Именно клетчатка диэн ол иһин ондук тиэхпин баҕарабын бу нитрит нитрат. Сөп, уонна бүгүн биһиги эксперттарбыт күнделе биэритигэр анаан интэриэһинэй бүлүүдэлэри астаан аҕаллыгы дьону көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэбит да. Мен бу дьиэ кэргэн иһигэр хара бурдугу туттары пропагандалы хатыбын сеп. Ол иһин бу араас бурдугуттан хлеб астан аҕаллым. Бу маннык арааһынай хара хлеб ржаной да болун, кукурузный да болун, лен гена бар, манна сеп, гречневый гена бар. Бу бурдук барыта клетчаткалах тем болар сеп. Бу үрүҥ бурдуктан уратылаах. Ол иһин бу маннык иҥэмтэлээх, олус наадалаах бурдуктары, тухалаах бурдуктары маамалар, иелер, эбелер тутта үөрениң. Суоратынан доҥоробун, суората да дохуох, сымыыттаах бар, ына харыытын кутабын. Онна манна клетчаткатын эбэммин бу көрөргүт курдук кунжут эбэбин, бу эме клетчатка диэн болар. Эрийхалерим эбин. Бу тыквенный семечка бэбин сеп. Ону оҕолор интирихиргэн маны месиечилер. Бу маны бартын бу сүөгей гытта, онна араас барыняны гытта биэрдэххэ оҕо маны сөбүлээн сир. Бу ферментация туһунан эн биһи кэпсэппиппитти. Ферментированный напитка оҥоробун, лимонад оҥоробун. Бу билигин хатыҥ сибирдээҕин хомуйаммын, бу манна эбэммин, кыһыл хаптаҕаһы гытта оҕо от амтаныгар үөрэннин диэммин, уонна бу оҕо ферментированный напиток, ол аата пробиотический напитогы иһэ үөрэниэхтээх. Маны бу газациялаах, маны оҕолор сөбүлүүллэр. Туох тухалаах идея? Бу боллаҕына ферментированный напиток диэн симбионтные микроорганизмы бар маны. Бу биһи очоҕоспутугар икки организмнаахпыт, куһаҕан үчүгэй диэн боростуйдук эттэххэ. Үчүгэй организмбытын элбэтэр. Былыр сахалар бу сиир отторуттан, билигин умнуллубут отторуттан салаат оҥорон аҕаллым. Арыы бу билиҥҥи олоххо туохтук ну барсар гына. Барсар маһон наахтык оҥордум. Ол боллаҕына отум аата кириэн диэн. Хэп кириэн. Ону былыр дьиэбит тагар кириэн бөөтү үүнэрин ийэбиттэн ыйыппытым. Уонна биһиэхэ дэриэбинэҕэ кириэннэр диэн ыаллар бааллар. Тоҕо кириэннэр диэбиттерин ыйыппыппар бу былыр кириэн оту сиэннэр аһыыллар этэ диэн. Ону кириэн боллаҕына ньуччалыы ата хрен диэн. Биһиэхэ боллаҕына дьиикэ үүнээйи хрен бар, хрен гулявниковый диэн, латинская арморация сесимбриоидес. Дьигинете кириэн боллаҕына үксүтэ силиһин тутталлар. Аһыы, хайдара маны картыһаҕа амтаннаах, өшө ба аһыы силистээх болар, ол онон элбэхтик манык туох оҥороллор, соус оҥороллор. Ол гынан баран бу сэбирдэҕэ эмиэ сүрдээх туһалаах. Ону туттар инниттэн бастаан сэбирдэҕин хомуйан баран, суукка курдук туустаах ууга сытыара түһүөххэ наада, оччоҕуна күүстээх аһыыта ууга көһөр буоллаҕа дии. Бу дьахталларга наһаа туһалаах эбит. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, бу оҕо үөскүүрүгэр уонна оҕо нервнай системата сайдарыгар бу кириэн от элеменнары эбэтэр веществолара сүрдээҕин туһалаахтар. Аны бу кириэн отпор мин өссө бу хоту дойду балыгын булуҥ улуус бу эмис уомулун эптим. Сөп, өссө бу өлүөхмэ Эриэхэтин, кедр эриэхэтин. Сыалаах маһын эриэхэтин, эбэтэр сосна сибирская, эбэтэр кедр диэн ааттыыллар. Уонна бу приправаҕа дьиэбит таһыгар үүнэр тимин обыкновенный диэн үүнээйи сиэмэтиттэн оҥоһуллубут приправа оҥордум. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу үүнээйи карвиол диэн веществолаах, ол веществота бу искэн үөскүүрүн тохтотон сөп. Касыгыш олус ымсыртын камера нөҥүө амтаны биллибэт туох амтаннаах буоларый? Бу кыратык аһыы соҕус амтаннаах буолар. Хөп салат острый соҕус буолуон сөп. Пикантный диэн. Пикантный салат буолар. Мин кистэлэҥнээх алаадьы аҕаллым. Тас көрүҥэ көрдөххө бу боростуой алаадьы курдук, алаадьы алаадьы курдук. Бу кистэлэҥнээх алаадьы буолар. Көрөргө курдук кини бу оттотугар эттээх кырбаныллыбыт эт. Бу былыргы былыр-былыргаттан түүр омуктар астара буолар эбит. Кэнники була тупсан-тупсан беляш диэн ааттаабыттара кинини. Бу алаадьыны сылбырха илиилээхтэр оҥороллор. Манна туох түргэнник туттуохха наада. Бастаан бурдугун хобордооххо кутаан, оттон түргэн-түргэнник этин сыбыы охсоҕун уонна үрдүгэр эмиэ саҥаттан бурдук кутаан. Сорохтор хатаабаттар, кыайбаттар. Маменын билиэххэ наада, түргэнник туттуохха наада. Эн бүгүн эттээх алаадьыны аҕалбыккын, онтон мин инньэ күөх луктаах алаадьыны аҕалбытым. Онон алаадьыны эмиэ астаан астан, иҥэмтиэлээн оҥороххо эбит. Екатерина, онтон эн бүгүн саха саамай сөбүлүүр хаан аһынжы астаан аҕалбыккын. Манна туох албастар баалар ястыырга? Дьонум сүөһүнү олус үчүгэйдик иитэллэр. Кинилэр холобура бу сылгы курдук иитэллэр. Кыһыҥҥы кэмҥэ хотоҥҥо хаайбаттар. Хассыттан киэһээҥҥи дылы били сынньата-сынньата туохха аһаталлар таһырдьа. Ол иһин кинилэр эттэрэ ураты минньигэс уонна киһи бу туоҕар искэ киирдэ даҕаны ууллан хаалар. Аны маны силиигэ майгынныыр. Ол иһин буоллаҕына үөскээн туран хаалбат, ааһа турар. Олус минньигэс. Аны бу кини эмиэ оннук дьахталларга, оҕолорго олус туһалаах дии саныыбын. Онно бу холобура оҕо киитэр, бу оҕо төрөтөөрү сылдьар ийэҕэ олус барсар. Бу манна киниэхэ элбэх витаминнээх, отаһаамай улахан железо тимир буоллаҕа дии. Аны тимирбит буоллаҕына иҥэригэр хайаан даҕаны кофактордар, витаминнэр баар буолуохтаахтар. Б группа витаминнэрэ уонна минераллар марганец, цинк, кальций, калий баар буоллаҕына биирдэрэ иҥэр. Оннотон бу клеткаҕа тиийэригэр аминокислота үөскүөхтээх белок. Оннук били айылҕа киһиэхэ хайдах иҥиэхтээҕин, ону биһи оннук бу сүөһү иитэммит, бу маннык астааммыт ылар эппит. Үксүгэр оҕолорбут бу сиэччилэрэ суох, ону биһи хайдах көҕүлүүбүт ийэлэр? Оттон оҕо кыратыттан биһиги бу кыралаан биэрдэхпитинэ астыыр буоллахпытына оҕо үөрэн үөрэнэр эбит. Сыалаах. Оннук сыалаах буолар. Оны сыата уллаҕас. Ити оҕо сыат. Белок. Онно бу хаама элбэх тимир элбэх буоллаҕа дии. Витаминнэрдээх. Ол витамин холобур тимир бэйэтинэн эрэ иҥмэт. Витаминнэри кытта биирдэ эрэ кини биһиэхэ иҥэр кыахтаах. Онно белогун буллаа дии. Манна холобура тупсарарга уу киинэ биэххэ сөп. Отон бу кыратык үттүүллэр. Онно наһаа маннык били хайаабаттар. Арыый бэйэтин амтанынан хайыһатыллар. Ол иһин улаханнык били атын оту маһы куппаттар. Ити Ньурба улууһугар да? Бу таба этин мин бүгүн бу таба бэйэтин сыатыгар сыатын мунньан баран ити ис сыатын эмиэ мунньан баран олус эмтээх элбэхтик туһаналлар ол сыатыгар бэйэтигэр буһардым уонна оттон бу отон сугун отон бу оттон этэбин ди хоту сир тугар барытыгар бэйэтигэр бассар отоннору үүнээйилэри туттуохха наада. Онон бу кинини бу тума оҥорон бараммын боростуойдук бу буһаран аҕаллым. Наһаа үчүгэй. Буоларын курдук эһини кытта кэпсэтэр олус сэргэх, кэрэхсэбиллээх күнү да быһа олорон кэпсэтиэххэ сөп. Онон билигин биэриибит түмүгэр эһиэхэ ыйытыылаахпын. Биһиги биэриибит сыалын-соругун төһө ситиһэн эрэй? Туох хайысхалары тутуһуохпутун сөбүй, Константин Максимович? Оттон дьон-сэргэ сэргиирдий, онон биһиги бу норуокка чугас салаата кэлэн баран элбэхтик бу бииргэ астыахпытын, көрдөрүөхпүтүн наада уонна бу ыччаттары кытта уонна бу оҕолору кытта эмиэ элбэхтик үлэлэһиэхпитин наада уонна кинилэргэ биһи бу төрүт аспыт амтанын, сүмэтин уонна бу үчүгэйин барытын көрдөрөммүт уонна кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр кэпсээн оҥостоллорун курдук уонна бу амтанын илдьэ сылдьалларын курдук биһиги маннык салгыы хайыннаран иһиэхпит. Ыраах улуустар ыҥырыыларын эмиэ кэтэһэбит. Биһиги сахалар айылҕа диэки көрөрбүт бириэмэтэ кэллэ. Үүнээйилэри аһылыкка туттуохпутун наада, доруобай буоларбыт туһугар оҕолорбутун үөрэтиэхпитин наада. Оччоҕуна биһи омук быһыытынан сайдан чэлгирээн иһиэхпит. Киһи барыта уһун үйэлэниэн баҕарар, киһи барыта доруобай буолуон баҕарар. Онтон саха аһа бу биһиги эмпит эбит. Биһиги бу былыр-былыргыттан элбэх тыһыынча сыл устата аһаан кэлбит буоламмыт эрэ, сахалар билиҥҥи үйэҕэ баарбыт. Онон баҕарыам этэ бу передачаҕа өссө даҕаны бу биһиги сахабыт аһын сөргүтэн, чинчийэн, үөрэтэн, дириҥник өссө киэҥ эйгэҕэ таһаардахпытына, ыччаттарбытыгар тириэртэхпитинэ, биһиги дьэ кырдьык эмтэнэн, уһун үйэлэнэн, элбэх кэскиллээх ыччаттанан, өссө даҕаны сахалар баарбыт ээ диэн этиэхпит диэммин эрэнэбин. Элбэх атын астары сырсыбакка, өбүгэлэрбитин санаан туран, өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэн туран бу сахалыы төрүт аспытын аһыы үөрэниэххэйиҥ, айылҕалыын алтыһа буолуоххайыҥ. Саха аһа диэн олох эмиэ түгэҕэ көстүбэт байхал буолла эбит. Ити Эдьигээҥҥэ Анна Көстөкүүнэбэ диэн баар Ивановна. Ол буоллаҕына туох кыайыы 60 сылыгар балыктан 60 бүлүүдэн астаан турар. Дьону ханаан кэс. Биир балыктан 60 бүлүүдэн астыыр. Ол аата үтүмэни билэллэр булда. 70 сылыгар араһата 70 астыы эбитэ буолуо. Бу биэриини холобура ити улуустарынан кэриэ дьон оҥорор биһиги Эдьигээҥҥэ дьылпыт наһаа интэриэһинэй. Норуокка, омукка туһалаах биэрии, халкы дириҥэтэн, өссө кэҥэтэн, төһө кыалларынан элбэх киһиэхэ тиэрдэр гына хайыннарыахха наада. Мин аан маҥнай күн дэлэй биэриини икки сылыннара көрбүтүм. Онно сүрдээҕин көрөммүн бэйэбэр чугастык ылыммытым. Сэҥээрбитим. Сэҥээрбитим. Аха, бу сахаһын наһаа үчүгэйдик атын өттүттэн иҥэмтэлээҕин, киһи доруобуйатыгар олус туһалааҕын, кэпсииллэрин, чинчийэллэрин, киһи хараҕын аһаан санаатын аһан, бу мин санаабар дьон саха төрүт аһан баарын биллэ дии саныыбын. Күндү экспертерим, аны күһүн саҥа сезоҥҥа эмиэ көрсүөхпүт, маннык ырытыылаах көрсүһүүлэри, биэриилэри эмиэ устуохпут диэн эрэнэбин. Эһиэхэ үтүө, туһалаах сайыҥҥы сынньалаҥы баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэргэ күн дэлэйин кытта чэгиэн чэбдик буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Дьокуускай куорат саамай килбэйэр киинигэр баар Маалай баһаарга үүт, сүөгэй, быырпах, суорат, үрүҥ ас арааһа итиэннэ эт, харта, хаан, Чурапчы, Таатта, Уус Алдан, Үөһээ Бүлүү улуустарыттан Анаабыртан тиийэ таба этиттэн бородууксуйа балык атыыга баар. Киров уулуссатын 12 дорог биир аадырыгар баар атыы-эргиэн павильонугар оҥорон таһаарааччы бэйэтин сыанатынан тахсар саха аһын атыылаһыҥ, төрүт аһынан мааныланыҥ. Тоҥ балык итии куйаас күннэргэ сүрэҕи-быары сөрүүкэттин, сыалаах уомул балык аһылыгы манньыттын. Бүгүн биһиэхэ Кладовая Севера маҕаһыын бородууксуйата сандалыбытын киэргэтэр. Кладовая Севера сылы эргиччи балык арааһа, балык минньигэһэ. С заботой и любовью к национальным традициям усадьба Атласова. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой.